Gospel Ministry International ram le miphun ca thlacamnak nan tuahnak ah thawngṭha chim caan nan ka thiah ve caah ka lawm tuk hringhran. Pathian ka thangṭhat. Nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Ka na kan hruaitu Pu Siang Mang le Borku nan cungah ka lawm. Culawng si loin Laimi lakah hlasak thiam kan i ngeihchunmi hna Salai David Thang, Biakku le Betty nan cung zongah kan i lawm. Bawipa Pathian nih nan awzai in hmang hna sehlaw thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh. Kan hnukum 2024 ah khan voihnih thawngtha chim nan rak ka thiah cang i voihnih ka chim cang. Tutan ah vun ka thiah ṭhan i ka lawm taktak. Kanmah CBC USA zong hi Minister Council Palto te hruainak in zarhkhat ah voikhat thlacamnak cawn thum ni zing nanmah lei zan ah khan kan tuah lengmang i kan singkar hi biakku si i zarhfa tein kan i tong. Tu zong hi kan i tong ṭhan i lawmh um ngaingai. Cun Gospel Ministry International Sangau i nan inn zong ah khan 2023 ah si ko rua tiah ka ruah. Mah khan inn nan sak ka hrawng nan dih hlan deuh hrawng ka si i mah zong ah cun nan inn chungah khan thlacamnak hna ka rak ngei. Tukum a kan hnukum December zong ah khan kan mino pasarih he kan ra ṭhan i nan inn zong ah khan kan riak i kan mino paruk he nan thil tuahmi tete a ṭha ngai. Nan thil tuahmi nan riahnak khan nan tuahmi te zong a ṭha tuk i kan hna ngam ngaingai. Pathian nih nan rianṭuannak thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh. Kanmah lei tu zing caan ah Pathian bia ruah ṭi ding in ka thimmi hi Genesis Genesis ngan 32 cang 20 le cang hnihnak in 29 tiang kha ka hun rel lai. Cun zan ah cun Jacob cu a tho i a nupi pahnih hna le a salnu pahnih hna le a fa 11 hna kha aa kalpi hna i Jabbok tiva kha tan tawnnak hmun in a tan. Khattelei ral i a chuahter dih hna hnuah a ngeihmi thil vialte zong kha varal ah cun a kalter hna. Amah lawng hnu ah a tang. Cun mipa pakhat nih khuadei tiang a hung paih. Mipa nih cun ka tei kho ti lo ti kha a hmuh tikah Jacob cu a khel ah a thongh i an i paih lioah cun Jacob cu a khelruh a pelh. Mipa nih cun ka thlah, khua a dei deng cang, a ti. Sihmanhsehlaw Jacob nih cun thluachuahnak na ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo, tiah a leh. Mipa nih cun na min ahodah a si tiah a hal i Jacob tiah a leh. Mipa nih cun na min cu Jacob a si ti lai lo. Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna. Cucaah na min cu Israel a si cang lai, a ti. Jacob nih na min ka chim tiah a ti i Asinain anih nih zeicahdah ka min cu na ka hal a ti. Cun Jacob cu thluachuah a pek. Pathian bia kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Nihin ni ruahṭi dingah Pathian bia kaa thimmi hi Vawleicung ah tuanbia roling, tuanbia dawh, tuanbia minthang, nihin ni tiang i aa peh zungzalmi Pathian bia a si. Khuaruahhar taktak zong a si. Atu ah aa do cuahmahmi Israel Hamas Palestine pawl zong hi atu ka relmi fale pahnih chungin atu tiang aa do i aa rem kho bak lomi kha an si ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Isak nih Rebekah a ṭhit ah hin kum 40 a si. A chung i a ummi faphir pa veve a simi cu pakhat le pakhat an i nam len tikah cun aa thawh i, Hi bantukin a si ding a si ahcun zeicahdah ka thih ko lo? a ti. Cun Bawipa sinah a sullam hal awkah a kal i Bawipa nih cun a rak thawh i, Na chungah hin miphun phun hnih an um, aa ralmi miphun phun hnih na hrin hna lai. A dang cu a dang pakhat nakin a ṭhawng deuh lai. A upa u cu a naupa sal a si lai, tiah Pathian nih Rebekah sinah a rak chimmi cu a si. Rebekah caah hin a har tak lai tiah ruah khawh simi cu faphir pahnih a paw chungah ummi pakhat le pakhat i nam len cu a fak taktak lai. A nu caah ṭihnung tak si. Cucaah cun hiti ning te a si peng ah hin cun zeicahdah ka thih ko lo ti tiang in Rebekah nih hin a rak chimnak si i cucaah cun Bawipa sinah a va kal i a sullam zeidah a si ti kha Pathian sinah a hal tikah hin na paw chung ummi naute hi pa vave an si lai, faphiar an si lai i aa ralmi miphun phun hnih ah an cang lai ti kha Pathian a bialehnak cu a si. Cun a nu paw chung an chuah tik zongah hin cun a nau kha a hung chuah tikah a u kedil kha fek tein aa tlaih ti Pathian bia nih. Nau, nau chuah lai i kedil i tlaih pah i chuah zong cu khuaruahhar taktak vawlei cungah um bal lomi thil khi a si. Cun Esau cu sakah thiammi a si, ramvaih a duh ngaingaimi a si ti. Jacob cu midai, mi holh lo, inn lawng te ah ummi si tiah Pathian bia nih a kan chimh. Hika ah hin a nu le pa an palh ngaingai ti ka ruahmi pakhat cu Isak nih Esau a dawt deuh, Rebekah nih Jacob a dawt deuh ti bak kha Baibal chungah a um. Kan fale kan hrin cio mi hna i dawt deuhmi ngeih khi cu a sual taktakmi khi si cang. Fale i riam lo awk ṭha lomi khi si an i huat hen mawh hrim lo. Mah caah khan a nu le pa hi an palh bak tiin ka hei ruat. Hi Laimi zong cu bantuk hna kan si sual ahcun pawi ngai hnga. Kan fale kha aa khat tein dawt ding khi rak si. Nikhat cu Jacob kha sabuti a rak chung i cu lio ah cun Esau kha ramvaihnak in a rak tlung. Sabuti sen kha kaa khat in ka pe, a ti. Lai Baibal thiang ah hin sabuti a chuang ngai ti hi lio chan ah hin sabuti chuan ti hna cu an ve hnga ma thei ve hlah maw? Sinain sabuti chuang nge tiah Baibal ca nih a kan chim i a chuang tiah ruat ko usih law. Jacob cu sabuti chuang inn ah um zungzal mi khi si i a upa kha ramvaihnak in a ba tuk i a nau sinah khan sabuti sen kha kaa khat in ka pe tiah a ti. Cu tikah cun a fate a fater a sinak upa a sinak kha Jacob sinah a zuar. Esau zong hi khuaruahhar ngai si ve nak cu fa upa sinak te hna sabati ka khat te hna zuar cu amak tak khi si. I a rawl tam tuk tinak si ramvaihnak ah maw amah ve hrim lo sinain fater sinak te cu zuar awk hmanh khi rak si lo. I rawlṭam in a thi deng tinak kha fiang tein a langhtermi cu a si. Cucaah cun zeicahdah Esau pek loin Jacob kha thluachuah a pek ti hi ruah lo awk ṭha lomi bak si. Baibal nih a kan chimmi ah hin. A tuanbia ah kan theih cang bantuk khan a pa nih khan a thih lai te ah hin tu cu sau ka nung ti lai lo ti ka theih tikah khan Esau kha ram va vai law cun sa a thawthawmi kha rak chuang law ka pe law thluachuah kan pek lai ti khan Esau kha a ti. Cu a fapa Esau Isak nih a timi zong cu a nu nih theih ve hoi i a nu nih khan Jacob kha a dawt deuh caah khan na pa nih Esau sinah maticun bia a chim cucaah cun a ran khawh chungin kan innchung mitu le meheh hna kha that law a sa thawthaw kha ṭha tein chuang law na pa kha va pe thluachuahnak an pek lai tiah a nu nih a ti hoi. Cutikah cun Jacob nih khan a nu chimh ning te cun a tuah i a pa nih khan thluachuahnak cu Jacob kha a pek ti kan hmuh. Thluachuah pek dih tlawmpal ah khan Jacob kha ramvaihnak in a Esau kha ramvaihnak in a rak tlung i sa thaw thaw ca chuan piak i thaw ngai in a thin a lung te hna kha tuah i ka pa thluachuahnak cu ka pe cang tiah a ti. A pa nih khan a mit zong khua a hmuh setsai khawh lo tikah khan a tongh lawng tongh i na aw cu Esau aw a lo. Na, na ban ka tongh tikah le Jacob na lo fawn a ti i a pa kha mit rak ṭha seh cu kha thil hi a chuak hnga lo ti kha chim khawh a si. Cu tikah cun Jacob pe thluachuahnak vialte cu ka pek dih cang cu tiah a pa nih ti tikah khan Jacob cu fak piin a ṭap ti kha Baibal ca nih a ṭial ning si. A hal rihmi cu ka pa thluachuahnak cu pakhat lawng man a ngeih ko, kei zong ka pe ve ko tiah a mitthli he a pa sinah Jacob nih bia a chim. A upa Esau nih kha thil an tuahmi kha theih tikah hin a lungfak tuk i ka pa cu va thi deng cang kaw a zun ngaih kaa lim cun Jacob cu ka thah lai ti kha thinlung chungah ummi cu a si. Cucaah cun a nu nih a thah sual lai ti a phan caah khan a ṭa Laban Haran khua ah khan Jacob cu a kalter tiah Baibal Thiang nih a kan chimhmi cu a si. Esau nih Jacob thah dingah khan a rak tim a rak i timmi minung 400 he Jacob thah dingin a rat hnawh ti kha kan hmuh khawhmi cu a si. Cu tluk hi lungrethei tuk in ka u nih a ka thah lai ti a phan lio ah khan Jacob cu a lungre thei tuk i thih a ṭih tuk i zeitindah thla cam ti si ahcun Genesis 32 cang thumnak in cang 12nak kha Jacob a thlacamnak cu a si. Ka vun rel ta lai. Jacob cu a kal lengmang i Pathian vancungmi nih khan an tawn. A hmuh hna tikah hihi pei Pathian ralkapbu a si hi a ti i cucaah cuka hmun cu a min ah Mahanaim a sak. Jacob nih a u Esau sinah khan Seir peng Edom ram ah cun lamkaltu a hei thlah hna. Hi bantukin nan va chim lai tiah a cawnpiak hna. Kei Jacob na salpa hi Laban sinah ka va um i caan cu kir loin khua cu caan cu kir loin khua ka va sa ti kha ka bawipa Esau cu chimh kan duh. Caw le la le tuu le meheh le sal kha ka ngei ve hna i na zaangfahnak hmuh awkah atu hi Bawipa na sinah mi ka rak thlah hna, a ti. Lamkaltu kha Jacob sin i an ra kir tikah na u Esau sinah cun kan va kal i asinain nangmah ton awkah khan a rak i thawh cang. Mi 400 aa ratpi hna, an ti. Jacob cu a thin a phang ngaingai i a awlok a chong. A sin i a ummi minung hna le a tuu hna le a meheh hna le a caw hna le a kalauk hna kha bu hnih ah a ṭhen hna. Esau nih a bu hmasa u hi kan tu ai kun a hmanung u hi cu a luat ko lai tiah a ruah. Cun Jacob nih khan thla a cam i, Ka pu Abraham Pathian le ka pa Isak Pathian, ka thlacamnak hi ka theihpiak tuah. Bawipa, nangmah nih na ka thawh i, na ram le na rualchan hna sinah kir law, na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai, na ka ti. Na sal ka cung i na zaangfahnak le zumhawktlak na sinak na langhtermi hi a hmu dingah aa tlakmi ka si lo. Jordan tiva kha ka thiangṭhunh he lawng ka rak tan. Sihmanhsehlaw atu cu hi bu bu hnih hna he hin ka rak kir. Cucaah cun ka u Esau kut chung hin ka khamh ko tiah kan nawl. Kanmah doh awk le hrawh awkah hi nu le ngakchia hna tiang hin hrawh awkah a ra rua tiah ka ruah i ka thin a phang ko. Na caah thil cu tluang tein ka umter ko hna lai i tefa kan pek lai i an tam tuk ah a rel in rel cawk an si lai lo. Rili kam thetse zat khi an si lai tiin bia na ka kammi kha philh sawh hlah a ti. Jacob cu mi fanau pa lungretheih awk a ṭhalo bak hi si. A u Jacob kha minung 400 he an ra thawh cang. Keimah thah awkah ti theih tikah cun awlok a chong a lungre thei tuk i thla a cam ti kan hmuh. A thlacamnak zong hi a ṭha taktak mi khi si. Cu cun Jacob nih hin a u ton awkah hin a u thin damter deuhnak ding caah hin laksawng zong a kuat ti an um. Meheh pi 200, meheh tum 20, kalauk 30, cawtum 10, lapi 20, tupi 200, tutum 20, la latum 10 kha vialte kha laksawng ah a kuat chung. Rachel le Joseph kha hnu bik ah a chiah hna a ti. Esau le a minung 400 hna cu Jacob thah awkah khan an ra thluahmah ko i cutikah cun Na ṭhitmi na saṭil hna hi aho ta dah an si tiah an hal tikah na sal Jacob ta an si. Ka bawipa Esau caah laksawng ah an kuat. Amah Jacob cu kan hnu te ah hin a ra ve ko nan ti lai, tiah a cah hna. Cu zan ah cun Jacob cu a tho i a nupi pahnih hna le a salnu pahnih hna le a fa 11 hna kha aa kalpi hna i Jabbok tiva kha tan tawnnak hmun in a tan. Khattelei ral i a chuahter dih hna hnuah a ngeihmi thil vialte zong kha varal ah cun a kalter hna. Amah lawng hnu ah a tang tiah Baibal ca chungah kan hmuh khawhmi cu a si. Cun mipa pakhat nih khuadei tiang a hung paih tiin a um. Lungrethei tuk in um lio ah khan mipa pakhat nih a rung paih. Mipa nih cun ka tei kho ti lo ti kha a hmuh tikah Jacob cu a khel ah a thongh i a khelruh a pelh. An i paih lio ah cun Jacob cu a khelruh a pelh i mipa nih cun ka thlah khua a dei deng cang a ti. Jacob nih cun thluachuahnak na ka pek lo ahcun kan thlah bal lai lo tiah a leh. Na min ahodah a si tiah a hal i Jacob tiah a leh. I Jacob lungrethei tuk in um lio ah hin Pathian sinah thla a cam i thinlung kekkuai ngai in a um ti kha kan hngalh. Tuah awk ding zeihmanh a dang a thei lo. Nihin ni ah hin kanmah cio zong hi vawlei cungah lungretheihnak bik kan ton lio caan zong ah hin Pathian he i pai ve usih. Pathian sinah thlacam ve usih. Cucu Jacob a nunnak nih hin a kan cawnpiakmi a si ko rua ti kha ka thinlung ah ummi cu si. Lungdong lo tein Pathian sinah thlacam kha a rak biapi ngaingai. An a paih tikah khan Jacob cu a khelruh zong a pel ti an um. Pathian nih a donghnak bik ah mipa nih a timi cu na min cu Jacob a si ti lai lo. Pathian zong na paih, minung zong na paih hna i na tei hna. Cucaah na min cu Israel a si cang lai tiah mipa nih khan a ti. Jacob a min a sullam hi mihlengtu tinak a si. Laimi nih Jacob min a sakmi kan um pah len i taktak ti ahcun Jacob min hai rak sak ding si lo. Sullam cu mihlengtu ti si cah khan fa Laimi nih mihlengtu ti sak cu aa dawh lo ngaingai. A sullam hi ṭha tein kan ruah zong a hau rua tiah ka ruat. Cun atu cu mihlengtu na si ti lai lo, Israel na si cang lai tiah mipa nih khan a ti. Israel timi cu Hebrew holh ahcun Pathian na paih i na tei, silole Pathian nih khuakhang ko seh, Pathian duhning in si ko seh ti khi a sullam a si tiah an ti. Khika hmanh ah hin Esau le Jacob an i ton tikah hin Esau le a minung 400 kha an rak phan cang i a upa a phak hlan ah khan Jacob cu vawlei ah voi sarih a kun tiah a um. Esau nih cun a hun zuan hnawh i a kuh i a pawm i a hnamh tiah Baibal ca nih a kan chimh. Mi Baibal cabia hi a ṭha tuk hringhran ka ti. Mi thah ding ah a rami pa kha a naupa nih a hmaika ah voi sarih a biak tinak si. Voi sarih a kun i a biak tikah a u Esau cu a celh in a celh lo. Ka thah lai timi thinlung vialte kha a lo dih, a zor i Jacob nih a hmai ah a kun i voi sarih a biak tikah hin a nunnak nih a celh lo. A va zuan hnawh i a kuh i a pawmmi a hnamh a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cun an pahnih in an ṭap a ti. Mi Baibal bia hi cu a ṭha tuk hringhran ka ti. Nihin Laimi kan ca zong a pi ngai tiah ka ruat. Cun Esau kha a u si ko nain ka bawipa a ti fawn. Amah kha Jacob kha na salpa tiah aa ti. Cun a peh rihmi a ṭha tukmi cu hi tluk in ka cung i na ṭhat caah na hmai hmuh hi ka caah Pathian hmai hmuh tluk a si a ti rih fawn. Nihin ni ah dohthlennak chung kan luh tikah hin Laimi zong hi kan u kan nau hmai ah kan kun caan a si ko rua tiah ka ruat. Kan u kan nau hmai ah voi sarih kun u selaw kan ram a dam ko lai, kan rem ti ko lai ti ka ruat. Tulio ah hin dohthlennak chung kan luh tikah Laimi barawh zat a simi mi tlawmte hna hriam kan i tlaih cio i kanmah le kanmah kan i rem lo, kanmah le kanmah kan i doh. CB le CC ti bantuk Kanpalet hna zongah an i do, meithal an i kap, Mara ram zongah an i kap. Khuaruahhar taktak a si tulio kan dirhmun hi. Uknak hmanh hi ralhrang he tei usalaw Laimi hi zeidah kan lawh te hnga ti ruah lawng ṭha lo bakmi si. Kei cu ka lungre thei bantuk caan ka theih ahhin. CB le CC an i doh lio hna chinchin ka cu ka lungre thei tuk zan khua bak ka dei. I zong kan kho lo. Mah ca nihin hi kan u kan nau hmai ah kun ve usih. Kan khuk i bil usih. Kan rem ko lai. Kan ram a ṭha lai. Kan ram a dam lai. Laimi nih kan herh bik lio caan zong si tiah ka ruah. Ka palh ti hna hi chim hi a har ngaingai. Ni ni ah hin CB zong nih CC zong nih Laimi mi tlawmte innpa te Lai aa timi cio hna kan si. Cui kanmah le kanmah kan i kap hna hi ngaihchia tuk hringhran. Ralhrang hna an lunglawmhnak hi dawh kan va tuah cu. Caah cun nihin hi Laimi kan kun can a si. Kan u kan nau hmai ah kun usih, voi sih, kun usih. Khrihfa ṭha pakhat nih hin a ti, Nikhat cu thih taktak in ka thih ni a um ti. Kan minung sinak kha a thih hau. Cu lawnglawng ah cun Laimi kan rem kho lai. Kan dihlak in Pathian kan zum, ka piangthar thlarau ka ngei kan ti dih fawn. Mah cun kan i kap rih kanmah le kanmah. Online chung i cathlah le comment i tuah te hna khi ṭihnung taktak hi si. Pakhat le pakhat chiat hna kan i serh. Mihrut kan i ti. Mi hi zumtu kan nun ah pakhat mah a tel lomi si. Bawipa nih a duh lomi thil ko kan tuah cu tak ti ahcun. Paul nih Rom a ngan paruk hme paruk ah tihin a ti. Sualnak ah cun kan thi cang tiah a ti. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nakhnga lo caah a si ti. Khrihfami hi Pathian kan zumh kan kan thlarau thlarau nih a kan hruai kan ti ahhin a taktak ti ahcun kan minung sinak a thih lawnglawng ah hin Pathian he naih tein kan nung kho lai ti khi si. Pathian he naih te kan nun ahcun kan minung hawi he zong naih tein kan nung lai kan rem kho ko lai. Paul nih cun Timote kuatkhatnak ngan pakhat 15 cun hitin a ti. Vawleicung ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei misual khamh awkah a ra i a ti. Cu misual vialte lakah cun keimah hi a sual bik ka si a ti. Keimah cu an lakah a sual bik ka si ko tiah Timote ca a kuatnak ah kan hmuh. Mirang pawl nih an chimmi pakhat cu The greatest of sins is to be conscious of no sin an ti. Vawleicung ah sualnak ngan bik kan timi hi sualnak ka ngei lo tiah i hngalh hi si an ti. Keimah ka ding, keimah ka ṭha, keimah ka hman deuh ti lengmang kha si. Khakha sualnak vialte lakah a ngan bikmi a si ee tiah a ti. Paul nih Galati ngan paruk cang 14nak ah tihin a ti. Kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailam lawng hi kaa porhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong hi vawlei caah cun a thimi ka si ve, tiah a ti. Kan thih ve hrimhrim a hau. Tampi in kan thih hau. Nifa tein kan thih deuh hau ti kha Paul nih cun a kan cawnpiak. Khrihfa kan nunnak ah thil biapi ngai kan si awk a simi cu phungthluk bia ngan 22 cang linak ah cun hitin a ti. Bawipa kha ṭih, mi toi ah i dor law rumnak le upatnak le nunsaunak kha na hmuh lai tiah phungthluk bia nih a kan cawnpiak. Donghnak bik ah Peter kuatkhatnak a ngan panga a hme panga chungah cun hitin a ti. Nan dihlak in toidornak puan kha i ai u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih mi lungpuam cu a doh hna i mi toidor cu a vel kha a pek hna, tiah a ti. Laimi hi nihin caan ah donghnak bik ah chim ka duhmi cu dohthlennak chung kan luh tikah vawleicung ah miphun hme bik, mi tlawm bik, million pakhat hmanh tling lomi kan si ko lio ah hin dohthlennak kan tuah tikah pakhat le pakhat i rem u sih, hmunkhat tein ralhrang do ṭi hna u sih. A leng i hriam a tlai lomi Laimi hna zong hi hmunkhat te ah ṭang hna u sih, thazaang chuah cio u sih, pakhat le pakhat i do hlah u sih. Bia ṭhalo, holh ṭhalo le chiatserhnak bia chim hlah u sih. Cucaah kan ti chiatserh Bawipa nih a duhmi thil a si lo. Toidornak lungthin ngei hna u sih. Kan u le kan nau hmai ah kan khuk i bil sila kun ve u sih. Kan palh ahcun ka palh, keimah ka palh, keimah ka sual ti khawh i zuam hna u sih. Cucu Pathian nih a duhmi si. Cucu kan ram damnak, kan ram teinak bik a si lai ti kha nihin ni Pathian bia in sawm kan duhmi hna cu a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.